lase pini press meet ke phanang ko alam ke lapuhen lo pini KNCA lapen ASDC la hinia song chelang KNCA lapen KSA la hinia song chelang pen pini nilitum through Deputy Commissioner pen Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma lapen Assam Governor Akimi non Akimi Governor Gulab Chand Kataria latum bahini aphan ilitum Karbi Locharli song lapen KNCA pen memorandum aloh pini ilitum through DC pen pini ilitum lolo memorandum pini ilitum lonang ko kaputhakela pulo non hejong Assam government pen kapangdak mate order child marriage aputhak isi strict action ke endo ningkan 18 years pen below aroso komami jong si ke enabang fudo polote pokso act lapen prohibition of child marriage act 2006 ateng pen neponji mate jail mate phatek benji pula so proclamation as government of Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen pangdak ponlo laso ateng pen Assam Police kaprek adim ta FIR tami register ponlo lapen penang ana tumphan jail mate phatek ta bank ponlo laso joini pen laso jail ke pona joini pen penang an sarmar atumphan teenage asarmar atumphan penang an tungge jail damlo laso joini pen penang an teenage alang tua piso alang tua somar atum ke pho kisung lahai a problem doping lo nili tum through press lapen through media ben nili tum ke thek dun long ka char dun long teng pen lasi through me laso media pen through laso memorandum pen nili tum Governor of Assam Sri Gulab Chand Kataria lapen Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pan kadiman pon ke lapuen lo number 1 pan ke nilitum kathek long lapen kachini long ateng pen long ate nilitum kathek long lapen kachini long ateng pen ajo ta apor pipin pen pena antu pan ke arrest dam dediti lasi through memorandum pen nilitum la songni kadiman tu ke lason ajo banghem dam pen ka arrest bang ke nilitum chedon dunde lapen village headman mate gaunbura pan pachin nepin pen lason bengaret ke bade arrest kuriaret ke ilitum kroidunde pula bangke ilitum through a memorandum pen chepaklang ponlo lapen number 1 lo lapen number 2 bangke government of Assam lapen administration district administration atum immediately awareness program bangke conduct nangji pusen nilitum through memorandum pen Assam government lapen Assam governor konta tuning ripon lo particularly on child marriage aputhak awareness program bang b sirak nangji pusi nilitum tuning ripon lo number 3 bangke immediately the government of Assam should consider to provide rehabilitation provision or arrangement to the teenage wife and also to their children at the earliest kadok aweta Assam along ri lapen Karbi Anglong arat anda chinilo je penang an Assam police tum keres de penang an a wife mate apiso lai tum ke harassment ba suffering do olo amit ang ke ajahak tum ke osomar ta bikrailan so laha osomar lapen a families atuma pan Assam government tum rehabilitation mate alang tum pan kicho kijun pencheng lok kaprek a facilities tami alang tum pan ki PG pan sinilitum pisirak nangji pusenilitum through memorandum pan pinilitum pachini ponlo Assam government lapen Assam governor upon lapen number 4 bangke immediate establishment of customary court under the jurisdiction of Karbi Anglong Autonomous Council as per the provision inserted in the 6th schedule of the Indian Constitution pini governor upon pachini kangtung ke lapuhen lo de Karbi Anglong ke 6th schedule under pinagapot Karbi Anglong long immediately customary court kim nangji pusipini nilitum through memorandum on pachini ponlo pini Karbi Anglong long customary court
kawede da join ni penang an ilitum khai soang bong mate schedule tribe angbong kangsai apan adima vidyalo ilitum kangsai je apan ilitum district administration mate law and order along damnang kol tribe angbong kangsai apan adima vidyalo ilitum kangsai je apan ilitum district administration mate law and order along damnang kol lason law and order long ki damnang kol joine penang an ki du kilak arar tum lapen penang an tum ki aron kachini ne det kachari aron kachini ne joine penang an tum ke kisung ke boy ke phut na do olo lapen penang an tum ke tangka mahatame dam olo las la hai customary accord aron il Karbi Anglong kang tangrak lapen kavide da joine lasi kiduk kelak arat lapen inglong aswa khai aphan amithang aron atang pen ateng pen kangsai palong ji aphan immediately customary accord kim nangji posipini le through memorandum pen pini Assam governor lapen chief minister of Assam panda pachini ponlo lapen ho ilitum akimang mangalapulo immediately strengthen the authority of village headmen habe pinpo and lindokpo to administer justice as per the customary law and practices of the community residing under Karbi Anglong Autonomous Council. Lasi number 4 nilitum adiman ke mate akimang ke lapu henlo je Karbi Anglong arlo rongasar lapen habe pinpo lapen lindokpo tumphan authority mate jakong pinangji pusi nilitum kadiman pono pini Karbi Anglong long habe pinpo pono lapen rongasar apan ilitum jakong pipe a joine pini kangsai ji ajakong rong group along avidet lapen theklong le dalu lason kangsai ajakong kavidet a joine ji pini penang an police arideng lapen penang an court along wanang kok damnang kok a joine penang an Karbi Anglong rat lapen kapre khaisu arat unta kisung ke boy do koklu lason jong ilitum jong se customary practices lapen ilitum customary ateng pen kangsai adim bi ponlo mate padu ponlo bolote penang an Karbi arat puno inglong aso khai rat puno Karbi Anglong ar lo ke do kapre ka khai unta kangsai bangke immediate justice long po lapen emethang Karbi aron ateng pen penang an tumke ke boy kisung pen financial kisung pen puno kapre physical kisung pen chono kisung pen posida ilitum justice bangke long the prangko usi lasi laso joine pen village headman lapen habe pinpo tumaja kong obangta pangtang nangji bate strengthen nangji pusi nilitum pini demand pon tulo lalo non ilitum pini usi lasi laso joine pen village headman lapen habe pinpo tumaja kong obangta pangtang nangji bate strengthen nangji pusi nilitum pini demand pon tulo lalo non ilitum pini a purpose ilitum memorandum ka submit ji a purpose bang la pulo je rehabilitation a package pisirak nangji lapen Karbi Anglong customary court lapen customary law lapen customary practices ilitum pangtang nangji pusi pini CEM not CEM governor of Assam lapen chief minister of Assam panda tuning ri ponlo lapen nilitum copy tu ge Sri ilitum akang hon Sri Dr. Tuliram Rohang panda ilitum CEM panda kopi bangke pipo tumdak KNCA bithang sai ham longpen KNCA lapan KSA singrumpet penitum pini memorandum pajur lo disipen sini tumpa pilo ladak bangke nitum Assam governor lapan ke Assam chief minister akan sini tumpang panongsi nitum pen memorandum si pajur lo Asto memorandum long litum kitok pon kelalo mehajong nili prangjong tame KSA hin pen gilo ni tumak kimang matili tumak kimang sitai sivel lo je child marriage kini tum takro ikre ni tum ta unan child marriage pa videji phan ke bor I asong side lo sitame isibang ke non la sapor hut Dr. Himanto Biswa Sharma chief minister wa Assam alang lihin pen kapangdak pen tot logi selang litum rong rublong lutsi penangan ata ki juma sa osor lo tum han ke enas pinsu tum han ke nepon labang ke litum hin pen
nitum pulo je nep na ke nep bangke aron na bang alang jum chok cecet athema da bangke jirlo phirlo ing thudam si video do waren la pen ke rong rub asar tum tamet thek dunlong le kisan ki vungpon la son ka chenne ka son si theklong asila so bangke awidan nangji alang tumhan ta aron pen si la tumhan nep nangji la pen ke awareness ma kinang sot rong rub long than pari re pin pen la bang so men labang so odam phit police tum tame hala dak lutam thor pa hem check dak ko enam de labang ke ni tum hin pen ta opus lo thema son kali jan nangji tapen ke si bang ke dolang pokso ek la so pokso bang ke ko son si pokso ek ta paludam abang telang paminangi athema arta ka ve somar bhan ki en atuman pokso ek pa bon labang ta dakta hala victimize huek nangji la pen ke tu report en paminangji latum bhan police phanta FIR pitang nangi lapen ke latuma phan doktor examine doek nangji wido doktor examine lapen ke thang FIR pipepin pen lapan son pokso ek lason papon long le lason tadu lapen ke la so puthak lata lang pamin nangji lapen tu aku isi bangke mohajong ni tuma demand dolo je la non ke neptang atum kinepon tuma phan stame hala somar tum phan apisu tum phan latuma kering our side latame prabjin pen government pen piponi lasi konane urunodoi tangka pen sirengji leson kali lato akisung tipik athema sumara tumphan ke pacu ke baju na methang kireng nangji doktor fees school fees angton banato kireng ni akisung tipik las lato manda kirap kita prang nangji lanco takalilang ditumako demand betulang itum kang sai aja kong pivek nai lapen ke rong rubalong ta village code along stamina kang sai labang so strong kon nang po lapen ke unan ke halada kalong awareness program bang si kenang sot tatum phan kapacini kapare mek labang la so bang si panglum nangji asila tuma phan la puson aina long pilok lo masi ko mane ningje dat pen basi ne dam roi roi labang chokchi asila dak bang chingwa ching sai pen si claim nangji la loisi lapen ke ako do thula non bangke arong tidalong laso akan sai long habi pinpo alindok po lapen ke sorkari sorkamando lapen ke rong rubalong agang brado alang litumihin pensi aprang si pachini mek nai an sila sorong along kidu doan laso child marriage ke po tumhan tabe la tumhan sirok to kamay bangke kadang sot laso PC alang tumhan ne binang stami klem nangji lapen ke tum kiring awar sai bangke prabjin pen kiwek nang po lalo Sri Gulab Chan Kataria Honorable Government of Assam, Sri Honorable Chief Minister of Assam, anitum lasola memorandum majurlo, non amat lito makanang so bang lalo awareness program. Na hoax tamil awareness po dada PC ang ton pen ki claim po na long nitum kadu itong cherap chito dun bangka kita dulo na pen ke child marriage ke majok tum takroy krelo na sila so child marriage pa komji han bulti aprang si la chirok to kamay bang si paong nahi pasinitin hin